Papa Yisue gblɔ mu be, Ao, ya dada medzi mí geɖe o, gake gbɔmasua ƒusese ƒe nya ye xevi aɖe dzo va yi. Son of Dui, daughter of Mama Songui, sister of Tɔgbui Ʋenya Madokpui, Dzeviawo aɖuiaɖui, Dzeviawo aɖuiaɖui, son of Kokui, daughter of Zoe, who was also the mother of Adɔɖifuga, constituted Dzevia clan. Ame, ame, ame. E, meɖe media mi va xlẽ o hi nye kple wɔ mía hotsu nyui rumo ta o hi ma va xlẽ ade ɖokui nye dzi ne mia va xlẽ ahafia miakpɔ be miahafia kpɔ ga fia hã. Aŋlɔ Traditional Council ŋlɔ gbalẽa ye. Media mi va xlẽ. Media ne va xlẽ. Eh. Ame clan. Ame clan. Klumi, offspring of Abolo, a relative of Togbi Ʋenya, constituted the Ame clan. Afi ke ahafia le, fi ke ɖabadzia le, midzudzɔ mi ame bueble. Amedzrovi mekɔ duwo ta gbɔ o. Medzrovi mekɔ duwo ta gbɔ o. Menye du ya me ko míele, mía ame aɖewo, mía tɔgbuiwo, ɖoɖowo da xa to menɔ ƒoƒom ma, be tsa da gbɔna mi no bebe ma. Me du ya me ko mía tɔgbuiwo ŋgblɔe da ɖi na mi be mía tɔgbuiwo dzoɖometɔwo nya. Me mía tɔgbuiwo ɖu ʋɔƒidzo tɔgbi nya, akɔ vevele wova tsa kotia. Egba ne míeɖu ʋɔƒidzo ɖe, medɔ wɔge o. Mía tɔgbuia ɖoɖo dena xa to menɔ ƒoƒomee. Egba fia kpɔ nu be ameawo yɔ yo dufia me woliae nye ya ɖo 20 awi ɖeke o. Nyamaɖi kpɔku tɔgbi dele tɔgbi kpɔku tɔgbia. Efia o nya. Ne wode ma ɖe xɔ, eku de xɔ ko ku ɖe xɔ me. Mo fia kɔ nu ne ne wo ŋlɔ ne be nye fia. Ereign from eƒe yi me va se ɖe eƒe yi ma. Nyanɔ me yawo kɔm. Ne fia kpɔ nu, dumegã fia kpɔ nu gbɔgblɔm be la kple du nya ameawo ƒe du ɖe. I am challenging him. He should come out. Fia wòtu xɔ ɖo. Gblã ŋutimeawo ƒe anyigba. Tɔgbia ka ƒe anyigba? Alo fofoa ame awudu, amegã awudu, fia kpɔnu ƒe anyigbae. Agbome akua, tɔgbia kua ƒe vi nyɔnuvi. Kokuia datɔ. Ye ɖe agɔdze. Yi kpakple dzi kpodo kpodo eɖe biana. Fi mo ka anyigba na. Kokuiwo ka anyigba na wòkɔ na yewo dzidzimeviwo. Biana kple sesadzayi kple kusiesipa nɔviwo nye. Mibia wo be anyigba ke le wo si le la kple. Anyigba dzi woɖoa fia ɖo. Míekpɔa? Eee, ʋanyevi trɔ nɔa be yewɔ tsikplɔ ɖe. Tsikplɔ ma, tsikplɔ ma ne miekpɔ mɔtoa wosi aŋɔ nɛ. Cigarette paper tsikplɔ ma. Etsɔ míatɔ ƒle awuto me gbɔ la mekpɔ ɖewo gbogbo le mɔ dzi. Egbe tsikplɔ ame tsikplɔ. Tsikplɔ ye nye yi. Ne nye fia xoxo nuwo kɔna. Ne nye fia xoxo ɖe, wò zikpui nuwo le zikpuia ŋu kpɔna. Enyi ɖoa ivory. Ne do nɔ kpɔ. Edua le afia nye le dzi gba edu kpɔliduia dzi o la amewo nye. Hafia ƒe ma nye nye dui dzie mía tɔgbui eli duia ɖoa. Kpɔlidui dzie duia la. Wofifi ʋu fi tro. Be etrɔe ya mía tɔgbui kɔ fo kpɔe afu. Yɔ ameawo yewo toe. Nyagadui ameawo yewo toe. Egba ame nanam duia nanya be nyagadui amla dawo ƒe trɔe. Menye ameawo ƒe trɔe o. Avutsu. Etrɔe le afia avutsu. Mowoe ne gblã timeawo, mowoe na hafiawo. Bɔlɔ kple yewo dzidzimeviwoe tsali wòtrɔ ya na le dudu. Tsabaga wònye wòɖe ku kpɔ no. Menye hafia ƒe trɔe o. Menye ɖabadzia ƒe trɔe o. Dɔdzavudziviwo wòtrɔ ya na. No dzudzo trɔwo fifi le duya me. Egba. Gake fifia ŋkɔ bia ta meganye nɔvinye. Ele akpa dam akpa. Efia mevivia nu mo, efia ɖo tɔ nyateƒe ne yewo dzidzimeviwo. Mama kpolidzia menyo do tso tɔgbia dzogbetsie ɖe. Anyigba yiwo dzi mama kpolidze yi ke dzi fofoa ƒe atɔ etso na ŋlɔ gava da gble ɖe atse ada gble aho gbeli akɔ vɛ aƒea me afia ava lili kple foli nyaga. Ako gbelimɔ ɖo ta ne fofoa fatɔ kɔ yra ŋlɔ gɔ to gbelikɔ akɔ dzra hafi akɔ kpɔ fofoa dzia eva be yetoe kpatɔe akie. Mi kpɔ be menya akɔ gakie. Evɔ nyigba ma ye kpɔ fofowo dzi. Fofowo fatɔ dzi. Ne bia ete akuvi nɔ gblẽ nɛ be ɖe yo la ŋlɔ ga ɖe. Ya kple dada kpolidziwo vana fia, woda agble ɖe atse, aho gbelia. Míwo ŋutɔwo míedrɔ tsɔ fia na ame ɖeka be ye ɖu dzi, wòva ɖo fia, miagatrɔ gayo nya ma. Míekpɔ le aŋlɔ du gbagba me, elabe wowɔe kple susu be afie nye ʋenya ƒe dzidzimeviwo ƒe territory bia yewogbã ge, elabe wonya to kɔtɔe be ʋenya ƒe due nye duɔ. Eyata ehiã be yewoato mɔ ɖesiaɖe dzi. Ʋenya ƒe afɔtoƒewo katã yewoagbee. Ne mieva kpɔ gbalẽ aɖe le afia, ee, egba nye emekɔ tɔgbi nye tɔwoe, ya me be mekɔ ga yi kɔ te. Ee, eye gakɔ agbee no nyuie fine. Pandoria bɔsa ŋutɔŋutɔ li. Ame aɖewo le du ya me wo tɔgbia ame tɔ si ke wonye tɔgbi nye be fiawo kple asikea ɖi ɖo hã. Ne do ga dɔme yi ga fiam. Ame tɔ si ke wo tɔgbiwo nye, woƒe ame aɖewo dze abɔ anyi gbɔ, bɔlɔ kple yewo dzidzimeviwo gbɔ, dɔdzavudziwo gbɔ, woxɔ wo, egbawo li, alo wodze tɔgbuinyewo gbɔ, míekpee no. Tɔgbuinye be, menye nye mebe mo. Wobe, xeya ya gbotaɖoa kumasa ye ŋlɔ gbalẽ ya ye. Woƒe, woƒe niwo mo. Woameawo, woyo nɔ nuɔ nyinjam na wo be tso tɔgbi tɔgbia kɔe mi ɖi ɖa. Woɖu dzo kekeke dzo hã meganye tomoe. Wotso tsiwo ɖi nam. Ame aɖewo dzilawo alo woɖua dzoa me. Dua me nye va miano zɔzɔ mee flawutɔwo. Wo hafiatɔwo yɔ. Ame aɖewo tɔgbiɔ, wowɔ ame ʋu ɖo va kuku ga ɖewo te nu ɖe ve me no. Woɖe nu woɖe nua ve me be ao yeagblẽ hafi aku. Amen. Ta nu mawoe kɔ vɔvɔ dzi dom ne míwo kɔviwo. Gake I am saying on record be míe vɔvɔm na wo. Egba susu ʋae li. Menye nàko tu ɖe nɔviwo ŋu kple kpo ɖe nɔviwo ŋu kple dzoɖuɔ me o. Ke boŋ legal battle. Ne èkpɔ be yeƒe nya le eme, yi ɖe court. Menye be nàva be ɖe ame aɖe megbe aŋlɔ traditional council megbe be ne wò nu madzemadze o. Mía tɔgbui ʋenya etɔkɔ ɖe le afia woyɔna be ʋenya tɔkɔ. Meyiwo nye la kple ametsitsiwo nya. Kagbe gake egba wo corrupt be eʋe tɔkɔ. Wònye numevivi. Ʋenya zo la kple afiae. Ezo kodzi. Menye nye gblɔe o lo. Kodzia yo ɖuia yo na fia xɔ teƒe aɖe woyɔna be mede ga. Fi mɛ mia tɔgbui be yeƒe afɔ de ga. Ye hã ezu trɔ le afi ma. Mia tɔgbui tsatsɔ dza yi ya ƒo kpoea ye nɔ trɔ ma ƒe kɔnu wɔm. Ye tsatsɔ dza yi dzi akɔlia. Akɔli menɔ ŋutsuvi dzim o. Ta etrɔ ma gbɔ ye akɔli mia tɔgbui yi ke woyɔna be akɔa. Fi ma wòyi hafi va ƒle dɔ dzi mia tɔgbui yi tee egbea nye to tɔmetsi ɖo. Tagba miase miaƒe tɔmetsi hafi wòdzɔ tso. Megbɔgblɔm be ee Dzewu Dzewu ƒe dzidzimea wonya. Ewɔ nublanui nam be press conference a dɔvlotsi le eme elabe Ne menye wò dzɔ tse wò dzɔ tsoƒe o kɔ, ne ne ha dege kple gbeɖuɖɔ ɖo. Ee, ta dɔvlodziri yo nu wò nuku nam ŋutɔ. Menya be dzewu ya mee do tsɔ nye dzewu ƒe dzidzimeviɔ. Neva ma gblɔe nɛ, neva ma printe family tree nɛ. Ne menye o ta, o dzi nia nam la, fia wo be tɔgbi ʋenya do tsɔa, etoa. Ʋayevi trɔ nuɔ be ashi ɖeka, míekpɔ atsikplɔ ma ashi ɖeka ma, ekɔe wɔe be first among the first. Mebiam be wo ahafiawo yewo be first among the first ye yewo va ŋlɔ gbã fi ʋenya va ɖe ŋkɔ ke wotsɔ na kpoɔ? Biabia gbãtɔe ma. Ŋkɔ ke wotsɔ na ŋlɔ kpoɔ? Ne le teƒe aɖe hafi ame aɖe va ya nàtso ŋkɔ ne teƒea. Evelia, ne le teƒe aɖe hafi ame aɖe va hiã be ama na nu kpɔkplɔ te, me nenem o la. Ke nu ka tae egbea ahafia kple wo tɔ ahafia ƒomea kple amezegu ƒomea wole ʋenya kple viwo ƒe kpɔkplɔ te? Ye edu nenie wo hafia mawo lé le aŋlɔ me? Nyigba nenie le ahafia ƒomea si le aŋlɔ me? Wɔtatɔ shi agbi si dzi be hafia va le kpoea, ye wògava le kpoe gava le kpoe. Ne wova ne wova gblɔe. Ekpɔ mɔ tɔ ɖe afi ma be avu tsoɔ. Ema vɔvɔ dzi ko wodo naza. Naza ku ɖe se ko wonu ma hoo ne mianu vɔvɔm. Tsabaga ko nye tsali ɖe kpɔ eku kpɔ ne bɔlɔ kple viawo. Avu tsoɔ dɔdzavudziviwo kple mie vɔvɔm. Megblɔ ne dɔvadzavudzivi aɖewo be no va ma ɖe history no. Nɔkɔ challenge wɔ nyawo. Gawu ame gblɔe ne be neva. Aleke tɔ gawu tɔgbie si dega kɔ ne mara mara be nye hlɔ̃tatɔ. Miesie kpɔ. Wɔna va dze ma ɖe gbɔ be ya nye etatɔ ne mema. Fi ke wòdzɔ le kpɔ. Fi ke wòdzɔ le kpɔ. Wo tɔgbui ƒe anyigba ɖe. Aleke ne gblɔ be ya nye dufia le dua nava ƒle anyigba bubu hafi atu xɔ ɖe edzi? Aleke nabe ye tɔgbui fo kpo ya nagava ƒle anyigba hafi atu xɔ ɖe edzi? Enya ya nye nyateƒea? Fi ke wòdzɔ le kpɔ. Afia. Egbea, medi be made ɖe rekɔd dzi, mesia ame nase be agbome mamanyeviwo le afi ma, anyigba ma gbɔnye wòtso. Mladeƒe me kluviawo, menya be wole amezegu dzi. Gake I am sending warning to them, woano careful. Megbɔna wo dzi. Elabe mía tɔgbui adefɔmlia aŋlɔ ge wòtso va ɖe mamanye kokui, ab, sorry, abui. Ye wòva tsi mamanye gbɔ le afia. Ye abuia ƒo fɔ ka anyigba nɛ. Egbea wòzu kluviawo ƒe anyigba. Ta woano careful, mewo ŋkɔ sem. Zɔzɔ ya zɔm wole kple amezegu. Elabe meye ko nuɖuɖu ɖo ne ɖu ɖee, mogatrɔna be yeawui o. Ta kluvi ƒomea nano ready. Ne metsɔ me, ne metso kɔ, megbɔna wo dzi. Nenema ke avenyi hiã gbɔnyo kpo nu ele, elabe lɔ̃xoawo ɖeɖee. Ta miwo tɔɖiaviwo mo le avenyi soɖokpo ʒia lɔ̃ƒe dzie. Nyitsɔ woƒo boba, mebe maɖɔ she dzi. Meva dua me ɖɔ she dzi gake mla demetsitsia ɖo elabe wo kple ameawo li ta. Woko maɖo be wonye development queen ko fifia wogadzi be yewoawɔ wo fiae. E, meɖe kuku la kple metsitsiwo le afia. Meɖo ŋku dzi be ye míaƒe former president Jerry John Rawlings the late ye wòko tsi alo kaɖigbe meva dua ma. Tɔgbui Naza ku ɖe e, ku ɖe se ɖoe fia development chief ye. Ke nukɔdzɔvi ya nye gazette o. Ya nye ko yo ŋkɔ, yo post, e, yo ŋkume dada ɖe Easter posterwo dzi o. Be e, e, tsi, e, Jerry John Rawlings chief of Alakple o. Gake nyɔnufiawo mie be wonye development queen mothers woa, mianɔ wo yɔm be queen mother. Emɔ ya dzi ahafia ƒoma woto be yewonye dufia ye ya gblɔm mele na mi. Ye wogadzɔ me gɔme na development queen mothers yo. Ɖeko wodi be yewoable mia ya ʋae, afi mia ya ʋae. Woɖo be wo development queen mothers. Ne miekpɔ ƒe ya me Easter zã ya mieɖu ɖe, woƒe dziŋgli wɔ mikpɔe ɖa. Woƒe tɔgbui Amezegu dufia, Esham dufia. We are not in banana republic. Mesiame yo susu gblɔ ge. Tɔgbui Amezegu dufia, hlɔ̃tatɔ, ame hlɔ̃tatɔ fa ŋlɔ state. Tɔgbui Agaru. Iko ɖo nyɔnuwo dzi ko iko be Queen Mother. Mama nyuiwo va ƒe the first Queen Mother of Alakple. Mama nyuiwo mebɔ the first Queen Mother of Alakple. Ho ɖoɖoewo na mi. Ho ɖoɖoewo na mi. Edu ne kpɔ mi. Dollar power zã miele be yewoakɔ ɖu fia. Dollar power. Ne miekpɔ ga mi nɔ ƒe me. Mama ba xeke le mia si. Nyɔnu fia koro la ŋlɔ me do yi le mo ne kpɔ. La kple ko mekpɔe le. Nyɔnu fia wo mama ba xe le wo si kura mo do yi le mo na wo. Xamea ŋlɔ traditional council mekpɔe o. Xeya me zegu wɔ. Kple ahafiawo wɔ. Eko nyɔnu fia development queen ma ɖe so eyi dom ɖe mo na tam kana mokpɔe aŋlɔ traditional council mokpɔe o. Elabe wonɔ dzoboku aɖewo kpɔm le wo gbɔ. Efia gã ɖewo no dze dɔ ko wobe yewo yi Switzerland ko wova tsi wo gbɔ. Ne wogbɔna wodzi dzoboku no ta. Míenye nya geɖe ɖe. Míata gblɔe. Nyafia me la nya nya nye nye to yi nya bɔ yi de dzidziƒe. Ta ne menye wɔwɔ me gɔme ʋu ge. Efia geɖewo ɖo dzedala ŋu efiawo dzo yi Switzerland kpekpe va nɔ wo gbɔ. Ta o reciprocal yɔ yɔ pewo. Ne meva Switzerland edzi aga ɖe na ame na kɔdzi. Ne megbɔna edzi dɔla ɖe na ŋkɔ nya meva lɔlɔ na ta gbɔ ne ma ɖe wo fiae. Oh nu ke ya dzɔdzɔ ma la. Nu ke ya dzɔdzɔ ma la. Aŋlɔ Traditional Council du ɖeka ma efia dzro katã dzɔdzɔm le aŋlɔ. Aŋlɔ Traditional Council ne ya wɔ. Elabe yewo va mía ɖo ge 2016 na efiaɖolawo dzɔ mladawo kple lɔ̃xoa wokpɔe de dzesi be meyawo zi mele wo si o gake wowɔ kɔnu na wo. Wowɔ kɔnu na wo. Efia kawo wonye? Ete be be midzi ga fia madava kpɔ do fe nam. Efia kawo nye? Ne va ɖo ƒoʋu anye dzi ŋkɔ ɖo míase. Ne mi va kpɔ media mi va kpɔ la ivory. Yama yi kura tɔgbia gɔ hã meva dua mo. Meva dze gawu tɔgbi gbɔ o. Ivory. Edu ya. Kpɔli du ya kpɔli kpɔli du dzi o la nya nye ɖeka gbɔ kɔ ta sie le. Kpɔli du ya dzi wotso du ya ɖɔ nye ɖeka gbɔ kɔ ta sie le. Etsa blema nuwo yo lo. Menye fifia miaƒle cigarette paper le Ashanti gbe dzi kɔ. Ɔdɔ asi ɖeka ɖe dzi ko nabe first among the first. Menye nya asi ɖeka ma le nyati kplɔ dzia? Alo ma asi ɖeka medo ɖe dzi o. Medzi be mana wonya. No be yewoaɖu fia ɖe. No va kpo ekleviawo nyuie. Agumetɔwo, ne woɖo wo kɔ ehiã be miawɔ miada avɔ ɖe abɔ elabe traditionally miawoe ɖu fia menye ahafiawoe ɖu fia o elabe miaƒe zikpuiwo kɔ wò kɔnue nɛ. Ta miawoe nye fia le dua me. Menye menye vanyeviawoe o. Nya ne va xɔ nye zikpui kɔ ɖo fia kɔ nye nye fia yi ewoe nye fia. Nye zikpui wò kɔnu na yi. Ta etɔgbui ŋkɔ ɖe hã dɔ ɛ nia kleviawo le aŋlɔ me ɖe. Eziɔ me tɔn. Eziɔ me tɔn. Ezi gbãtɔ nye du tsozi alo dutɔzi. Dutɔzia efia kokokoko be tɔgbuiwo nada aʋa o. Zikpui sue yie wònye, ele asinye. Mate nya atsikplɔ nye ame eve ɖo. Hafi kalẽzia, ya ye nye kalẽzi. Etɔ̃lia ye nye hozi. Ehozia alo dɔ ne nye yi. Eɖewo lia mía tɔgbui aɖewoa, hotsui nɔ wo si, ega nɔ wo si, woƒle ame. Ta le ame ƒeƒle kple hotsui ma megbea, ne wogava liɔ, wodɔ hozi na wo nɔ kɔ ɖo woƒe ga, woƒe gakpɔkpɔ kple woƒe ame ƒeƒle. Gake meɖɔ fia ɖe dzi o. Ehozi meɖɔ fia ɖe dzi o. Elabe nye hã hozi le asinye. Tɔgbuinye ge nua hotsuitɔ wònye, míedo hozi nɛ. Ke nye aƒea me mefia ɖo ge ŋutɔe. Eya ta practice yiwo wɔm woawo ahafiaƒomeawo le le la kple afia. Agawue ne mɔ tɔgbui agawu elabe menyee o. Megblɔe nɛ ʋuu be ɖe ne menyee o va gbɔnye, maɖe kɔpi ne wò. Nàsrɔ̃, nànya afi ale tɔgbuiwo xɔ woe. Ede sie kɔnu, egba wo be yewonye xlɔ̃tatɔ ɖe dziwò. Mete gblɔm o. Efiae ma nebe yenya. Nyanya tɔgbuinye megba metsi lege ne maɖe kɔ be nye xlɔ̃tatɔ ɖem o. Megɔ wo me ɖe ge. Elabe tɔgbuinye le dua me hafi tɔgbu, mía tɔgbuiwo tso veta yi ɖi gã. Eva atsiamu va dze gawu tɔgbui gbɔ. Ye wòva de etsi tɔʋu ye wòkpo ga ye wòdzo yi ɖe Sunday ma va ƒle mía ma ɖo mía mama eɖe dzi viwo ko míawo le dua me be yewoaɖe fu na ame. Miasi be tsitete ƒe do ya le afia, nye anyigba dzi wòle. Tsitete ƒe do ya. Kavi ƒe me, nye anyigbae. Mlade ƒe me, nye anyigbae. Agbome, nye anyigbae. Mama nyo sɔŋ. Mía tɔgbuiwo modzi ŋutsu sugbɔ o. Nyɔnu sugbɔ wu ta ne nye ŋutsu neva ɖe wo kɔa, wodzina be yewoato ƒe kpɔ. Tafia katã kpɔ mía tɔ ƒlawuto nyo le nye anyigba ya. Tɔgbuinye kɔ anyigba ne su eduiwo kɔ ɖo sukue. Ne tɔgbuiwo kɔ anyigba wokɔ ɖo sukue. Wokɔ ɖo ŋkɔ ɖe hã ameɖiƒee. Deneziviwo suku dem, wotsɔ tsi dem ɖe ke menye dutɔ. Ame bubu ɖo kɔ anyigba wowɔ du nue ame bubu ya ɖua duvia. Enya kea? Ese gbemetɔ hã ne gblɔ nya ne melɔ̃ go. Nye aƒe me ya, ewɔ press conference le nye aƒe me. Gbɔgblɔm be ya ye ko nye zikpui ko. Ŋutsu ke le si. Nye ka yi ka ma. Wɔtsi wɔtsi ma. Elabe me ya wokplɔe ɖo be yewonye dumegãwoa, menye naneke le aŋɔ dekɔnu ŋu o, ta ɖeko wokplɔe ɖo hoo. Ehlɔ̃ le aŋlɔ míaƒe dekɔnu ehlɔ̃e ɖo afia. Aŋlɔ motso ɖe ko ɖo afia me dzi o, menye gblɔwo míenye o. Ŋusẽ ke le ame zebushi. I am challenging him, he should come out. Miasi, ne dzɔ kɔ be ya me banish ge la la kple míwo fiawo ɖe, etsã ɖe, iko ŋusẽ ma le mía shi. Fifia, ese, duli se, exo ŋusẽ mo katã mía shi. Ne nye dumevi yewo saba wo ɖe fia ɖe gbɔ, ye ne be yi me yi ge fia ŋusẽ aɖeke mele esi wòava le o. La kple dua ne mía si. Ye mie li ame zegu kple yiƒe dumegã ɖewo, wonye dzoɖuwɔmetɔwo. Meƒui le na abɔ ni ena, wo mia blema, mia nya. Wo tɔ, wo fofo nye dzoɖuwɔmetɔ. Dumegã ɖewo yi ɖe tɔgbuinye ƒe woɖe wo tso dua me be ne wova fia nu le nya ni ni azã nu. Ye woyia wova dze fofonye fofo ƒe aƒe me be wokɔ xɔ nɛ be ne no me. Ye woyia egbɔ̃ kple ame srɔ̃ ko nɔ mɔmɔ. Asi gbɔ̃ zã atsɔ zã nu ava nyakpatsie. Ye tɔgbuinye akplaga ye wotse woyɔna be kɔkuvia kpɔ ye wonye xɔ me. Gake hiã le dua me be nye dumegã. Yewo tɔgbui kpɔku evelia, tɔgbui kpɔku etɔ̃lia, 1999, I stand to be corrected, 90, 1979, no, yewo xɔ suku mi nia, fiawo be yewotu workshop aɖɔ, 1987 ɛ, ye the late kpɔku, ya yome ame zegbɔ va, ame zegu me ya yome ne va ɖɔ, wobe yaxɔ nyigba, tɔgbui nye gbɔ wova va bia mɔe. Me ya ku ko ne va no ye teƒe ke ma nya be anyigba tɔ nye. O fia ne xɔ ɖe teƒea ye wo be ya wo nane ɖe duɔ ma ɖo va tɔgbi nye gbɔ va biɔ mɔe. Agbo ya tɔgbi nye be ne wokɔ vɛ dumegã ɖe fia gbɔ dua me. Dumegã ɖe le dua me fia gbɔ. Woƒe ame, woƒe ame wuwu dzoɖuamewo. Mɔgadzo ɖu ge mi o lo. Etsa ko wu nu ma na mia tɔgbuiwo vɔ. Wokpɔe be megava ge la kple o. No do va. Nyitsɔ ya mese be wobe wosrɔ̃ ku woko ɖeka yi amewo koe o. No nyidɔ ʋuʋu me me no mlo ɖeka me. Ale yo koko nya be woade ɖo ƒe atsi ta mlo me. Ame kuku hã ƒo nyɔnuwo ƒometɔwo be ne li se ko ne dui. Miekpɔ miaƒe vɔɖivɔɖi dua ma. Mia srɔ̃wo nakpɔ gblẽ ɖeka kple ame kuku ame kukuawo be mikoe miava nɔ dodom. Elabe nu wònye mia tɔgbuiwo wɔ da ɖi. Ta mia a mi nye mia tɔgbuiwo ƒe afɔtoƒe tom. Maɖeke memɔ na ge mi dua me o. Maɖeke memɔ na ge mi dua me o. Va se ɖe gaƒoƒo yi be mietrɔ míewɔ ɖeka. Lãkple du ehiã be wòayi ŋgɔ. Nyanyuia le afia nye dutɔ na lãkple ɖee. Nukae mawɔ na lãkple? Menye nukae lãkple nawɔ nam o. Elabe ame yiwo do ŋgɔ wowu tɔ si nu. Ehiã be nye hã mawɔ ɖe akpee. Gake enya hehe meyina ba ale, meyina ba alea, ne gblɔe me gɔme ɖe ge. Elabe tɔgbuinye tso dua, ele dua me hafi tɔgbuiwo va. Ta enye wò dzɔdzɔmenya, megblɔ ge no. Ame aɖewo wo tɔgbuiwo ame srɔ̃ mɔ le atɔkɔ. Ame srɔ̃ yewo mɔ le atɔkɔ esi va dua me. Gake gbã wowo kɔkɔm, woƒe dzidzimeviwo kɔkɔm. Wo tɔgbuiwo me srɔ̃ yewo mɔ le atɔkɔ. They should come forward. Kakpo nyi ni tɔgbuinye akakpo nyigba eko tsingeli vi dua me woɖe kpe ni. Egba egba miasi medɔ kɔnu vevi aɖe break ge. Ye nye be wobe lakple mo nyi avu lakpae. Alakple nyigba yi ke nye lãtame nyigba. Lãtame nyigba gave tsãlawoe va bia tɔgbuinye wòkoe no. Egba miasi dua nasi. Tsãlawoe nɔ kpo ma dzi gbã. Ye kpoa me loloa ɖe. Ne tsãlawɔ yewo zɔ yi ɖe tɔ ŋu. Ne wobe lãkple mo nyi avu nukɔ tsɔ lãtame nyigba me lãkple nyigba. Avu le lãtame. Gake ne wosi woawo yo moɖu avuwo ɖe. Exlɔ bubu menya xlɔ bubu ƒe kɔ o. Lɔ̃ƒeawoe menye. Meka ɖe edzi amewo nya nye kɔ o. Eya ta ne nye. Ɖevia lɔƒe mla de li ke ne kpɔ be avu la vizia ɖo vivi ŋutɔ. Ne kpɔe ata ɖui, ata nyi le la kple. Nu ke dzɔ fi? Woƒe fia tɔgbi kpɔku the late etɔ̃lia ne yi le yɔƒe me le East Legon avu li evɔ ameawoe. Ame ya wɔ ɖokpo mia blem. Tɔgbi kpɔku yi ke yi kɔƒe yi ke Ƒanyevi trɔ nua be Zebu va xɔ ɖe teƒe ne yi ɖe yɔƒe me le East Legon. Avu li nɔ ƒe nu dzɔm nɛ evɔ ameawoe. Ke menye mía ko blem miele dua me. Evɔ trɔ me edu trɔe. Mahu wo katã le la kple wo trɔ mana o. Specific group of people ye tsali wo trɔ mana. Wobe nyigblã. Woko nyigblã tso Hogbɛi. Aŋlɔ Traditional Council to woƒe gbalẽ ko megakɔ ge agage woe elabe wo dzi wole. Aŋlɔ Traditional Council yi wo finance be ne wo do ŋkpe tɔgbuia kuɔ. Ta aŋlɔ Traditional Council wo ŋlɔ aɖuiaɖui. Grandson of Zoe, a daughter of Mama Kokui Asongwe found Nyigbla, one of the principal state fetish gods. The divine thunderbolt of Anglo, the Jevie clan was founded by Aduadui. The Jevia clan are therefore the priests of Nyigla Shrine. Adrakpanya, also being a member of the Jevia clan, established Nyigla Shrine at Afifa and became its priest. It is a traditional custom that whenever it is a time to hold the festival for Nyigla at Afifa, the time is determined when the priest at Alakle begins his journey on the foot from Alakle to Afifa. Nyigla shrine are established at Alakle, managed by Nazan Kudese. Avonophamen, managed by Kohi with high priest at Angloga as the head priest. Anya wogblɔ le yevugbɔ me kpuie koe nye be etrɔ ɖa ta nɔ míatɔ flawo gbɔ ye wòdzo dzi na mava xɔ yewo tsinoƒe vɛ le afia gake mefia be nye fotrɔ etrɔ ƒe awu wòle yewo tsinoƒe ko mexɔ vɛ eya ta etrɔ nyigblã trɔ me yawo toe nye dzeviawo menye ameawo ƒe trɔe o egblã nɔ si menye nye gblẽ o wo ŋutɔwo ƒe ame yiwo dzi dem awɔwoe ŋlɔ gbalẽ menye nye ŋlɔe lo aŋlɔ Traditional Council yi ŋlɔ gbalẽ ya da ɖi be am ɛ dze ɛ nyigblã trɔ dzeviawo ƒe trɔe nu ma tae emekpɔ mexlẽ nuɔ ekom be o dumegã fiakpɔnuɔ tɔgbi nye lo mama nye yi ke dzi danye fofo kple dumegã fiakpɔnu dada dadavi fofoviwoe wogbɔ dumegã fiakpɔnu ƒe gbalẽ me be o nia tae wobe yewo kple dzeviawo yewo nye fofovi dadavi yewo tso ŋɔtsi elabe egadzi be yeasumɔ glikɔ age ɖe dzeviawo me be etrɔ yewo toe eya aŋlɔ Traditional Council ɖe mia gɔme be dzeviawo ƒe trɔe yewo tsi no ƒe ko la la kple afia ele afiƒe hã ele avɔnɔƒe me hã gake high priest aŋlɔgawo le nye dzeviawo ƒe trɔ ta mi gano go yim be yewo ko nyigblã kɔfo la kple kpoe menye nyateƒe o magblɔ nya ɖe enye be le tɔgbi venya ƒe zɔzɔ ma mía tɔgbi venya gbãtɔ ƒe zɔzɔ ma alo edzi viwo ale mía tɔgbi venya gbãtɔa edzi fui gã nye vi gbãtɔ nɛ evelia ye wòdzi Tsatsu Adzayi. Tsatsu Adzayi yoma ye nye kpɔe menya bi o. Kpɔ menya bi yoma ye nye Akɔlia Kaga. Akɔlia Kaga yoma ye nye agbana yi ke ƒo ʋeta du nye ʋeta ƒe anyigbatɔ. Fiagã ne ʋeta. Eneli atɔ̃lia alo adelia ye nye Anyage. Ye ƒo aflawu vie ƒe avɔe me aƒekotui me va do ɖe tavieƒe. Anyage ƒe teƒewo mo. Now, ye mía tɔgbui ʋenya tso ŋɔtsi gbɔna. Mía tɔgbui ʋenya fofoe nye mía tɔgbui Gemedzra. Gemedzra me ya dze nye Kugbɔkagbe. Kugbɔkagbea edzi Gemedzra kple Keglaƒe. Ke gblẽ aƒea yi me mía nɔvi tsiamawo kple gavawo do tso. Nyɔnue. Ke gemedzra dzi atsu kple tsi. Ke le agbadroƒe gbãtɔ yi ke venya tso le agɔgɔlite gbɔna enye Togo gaƒe. Fi me wòfia asi mía nɔviwo ʋedomawo be noto ɖe dzigbe nɔ va dzi anyigba. Agbadroƒe evelia enye Tsevie. Fi ma hã efia asi yewo srɔ̃nyiviwo yɔna be kponoe be ehiã netui ɖe aʋa me yi ke nye dzɔviawo. Esrɔ̃e gbãtɔ be netui ɖe aʋa me ne ehiã nadzi anyigba ne ɖokui. O kponoe hã wɔe nenema eto aʋa me. Ke yewo zɔ ʋuɔ ʋenya va ɖo klikɔ ʋeta tsiteti eva to afi eva hite dudukpo Ezo la kple eto ko e kodzi fiaxɔ eva hi ta ŋlɔ gã evia akaga e ezo sorry ezo keta yo to yo ɖo keta fima yo be o ekekea nya kpɔkpɔ yo tso ŋkɔ ɖe teƒea be yo ɖo keta e ke dzi ke yo zo ka dzi ʋuu eka wu nɔ be o yo ɖo keta afi eko etso tɔ eva afi ta afia etrɔe o gble ɖi ne via tsa tsɔ dza ye ya enya fu mese be Míatɔ ameawoa, nyateƒee edutrɔ wònye. Afua edutrɔ ye wokɔ ƒo kpo ya. Gake nenye be ehlɔ̃ ɖee ƒo kpo hafi nèbe yeawɔ nu ne trɔ ma, ehiã be nàbia hlɔ̃ ɖee. Me, me bubu menaa nu ehlɔ̃ bubu ƒe trɔ o. Eyata metaflatse dom be numewo megayi dzi azɔ o. Because vinyewo fiafiam be negayi dzia, ke enu bubu nye ge. Ta Papa Police Commander, nye kuku ɖem be nu ma míekɔ ge vɛ nɔ na yewoa kpa va. Exlɔ̃ bubu ma na nuɖuɖu exlɔ̃ bubu ƒe etrɔ o. Ee, kɔ eva wɔe aleke gbegbe dze be tɔgbui Amezegu be yɔ yewo do ŋgɔ ne venya. Menye nyateƒee o. Nyateƒe wònye be bɔlɔwo no teƒea ɖewo hafi mía tɔgbui venya va. Gake ye mía tɔgbui venya va wɔ ame aɖewoa, wolé wo ene hlɔ̃wo. Wone ame aɖewo trɔ shi dzo yi Togo. Wɔ me ya wolea ame aɖewo kura wole tsia me gba Tsali hã xo ɖe. Tsali exo ɖe kɔ yi tsia mee. Eya ta ne ame aɖe nèle teƒe aɖe hafi amea va wɔ ʋa kpli wò ye wòɖu dziwò kɔ, ezu kluvi nɛ. Ne ekpo míaƒe du li sea, wobe hafi na claim ownership of a territory-a, ehiã be nànye by first discovery or by conquest. Nàfɔ anyigba gbã alo woawɔ ʋa kpli woaɖu dziwò ke amea va zu anyigbatɔ. Eya ta mía nɔviwo gbɔgblɔm be yewonye míawo bɔlɔwo evɔ ahafiawo menye bɔlɔwo wonye o. Fimae mekpɔkpɔm ɖa. Ta akpa ya wo be yewotsoa, woagbugbɔ gava wɔ press conference aɖe me na mí nyuie. Ye megblɔe aleka ko hiwo gatɔtrɔ gage ɖe xɔme gaŋu na no. Kɔ ya xema ne megava va ge makpo dzi no. Eya ta aŋlɔ du nefa la kple ne yi ŋgɔ. Dumeviwo no kpo dɔ ne wɔ wova tso du ya elabe edu ya etsi edo xoxo menye gbedue o. Edu ɖe sia ɖe ŋgɔ yim etsɔ fia nya nyitsɔ fia nya. Menye gbae miawo kple hafiahawo mie fia nya ya blim o. Medzi nye otui tsoe o. Tɔgbuinyewo dzi. Nenye be gbalẽ aɖewo le asinye afia, nye predecessor le nye ya le afii. Nane dzɔ meŋlɔe o, wole social media nye dzu be tso poster ko le asinye, no va. Ne poster ko le asinye, no va. Wo dzi lo dzɔƒe hã se ge le gbalẽ ya le asinye me. Ye tɔgbuinye ya kua, nye predecessor ya kua, eku 1986. Ye woɖo tɔgbui kpɔku etɔ̃lia 79. Yewoɖuia wo ŋutɔwo be dufia gake tɔgbuinye ku le duya ma. Moŋlɔ dufia ne kpɔ ku o. Meya yome ame ze gbɔ va la fia gbɔgblɔ la kple du nye yewo tɔ. Moŋlɔ dufia ne yewo predecessor o. Nukatae ahafia ƒomea mo challenge mía tɔgbui o be fia yewo ɖo dufiae ta no kɔ ɖe te poster o? Ne mia miaƒe fia nye dufia, ye tɔgbuinye ku, meya yo meya teƒe meva ɖo. Woŋlɔ kpɔ ku nɛ, meŋlɔ dufia nɛ o. Eya bɔ challenge. Alo mede la kpa. Ne tɔgbui nye dufia, hafi wo wo meŋlɔ eya na challenge. Me challenge o. Eva since wo fia ɖu ma, tɔgbui kpɔ ku ko nye ame gbãtɔwo gazette le dua me be yewo nye gazette chief. Gake eyi hã Tɔgbui kpɔkpɔ, nye aƒemetɔwoe, dada to gonye me. Tɔgbui kpɔkpɔ ƒometɔwo. Ke nye tɔ nye ɖo mɔ le afima ta megbegbe ne nya ma. Ii, nye tɔ nye aƒeme nyae. Ii, megbegbe nɛ. Ame zegua nye aƒeme kaka ekɔkɔ ma kpa ye wòhiã be mado kple gbalẽ yewo aɖe gɔme. Ne ɖo bɔbɔ ne megbegbe ne nya. Eee, le woƒe nuƒo me wobe yewo míaƒe zikpuia fi ge. Several attempts has been made be yewoaɖe míaƒe zikpui ɖa le dua me. Gake abe tomefafa la enea, vinyewo dze aglãe ye hã mekuku ɖem na wo be wɔ mikoe ne setɔwo ne woayɔ wo. Ne zikpuia bua, mianya be woawoe. Ta míatɔ ƒlawu to mia si nam. Míanye ɖasefo na. Ne nye zikpui bua, mava gagblɔe na mi. Ee, tɔgbui Amezegu, tɔgbui Amezegu, ʋanyevi trɔ nua be nye zikpui fi ge. Polisi kɔmanda li hafi wògblɔ nya ma lo. Polisi kɔmanda li hafi wògblɔe. Ta xeya menana mewɔ be megadzɔ o. Ya ne dzɔa, mía eduvuvu míadzrom lo. Tɔgbuia kpɔ ƒomea, wo míakpɔm sue kaka etɔmadzame ŋu la me yi. Ee, wo míakpɔm be míele ɖeke me o. Ega mele mía si o. Mía tɔgbuiwoe nye yakame, aƒe mele mía si o. Oh, nyateƒee. Gake mía tɔgbuiwo yi ɖe nye predecessor gbɔ kotia wòva do ga ɖe wòlé wo ŋu fia yi. Mía tɔgbuiwo, mía dzilawo yi ɖe kotia va do ga tɔgbuia kpɔ evelia si. Ekɔ ƒle nu na mi dua me mieɖu miexi nɛ o ɖe. Ɖe míeve mayɔ yewo ŋkɔa? Ne mienyo wɔ me Lisa kɔ gava lĩ fe mie. Ah, miasi. Eh, nyateƒee be mía tɔgbuiwo le woƒe nunya nua mode suku gake woƒe dzesidewo wɔ da ɖia, edo dzidzɔ. Eh, gako mele mía si o gake nuléɖiwo da ɖia, ewu sika, ewu xɔ, ewu ga. Eya ta ƒe nenie le asinye hafi manye tsa nya yewoanɔ gbɔgblɔ me. Ke ne mianya be gbalẽ aɖe me kokoko nuŋlɔɖi aɖee mekpɔ egbɔgblɔm. Eya ta xemadza hã meda akpe na mía tɔgbuiwo be meŋlɔ mi be o. Gake ehiã menye woƒe dzodzro nyo be woasi dua me o. Míekpɔea? Mía tɔgbuie nye Ado Aklibosu. Ado Klibosu edzo tso tɔmetsi me, tɔmetsi ƒe vi ee Tsitsogbi Zonyra ye dzi Ado Klibosu dzi aƒe tsi ezɔ kple etɔwo. Ado Klibosu dzi Adzikpia. Adzikpia ye dzi tɔgbuia Gawu ƒe tsiami yi ke yi ɖe kɔƒe fia ye dzi adziwo. Ta nye ƒometɔwo li lo. Nye ƒometɔwo le dua me. Nye sugbɔ leke gbegbe dze. Etsɔ megade maɖo gbɔ le Kpoglo. Ewɔ be míekpɔm le Kpogloe. Eye eya megagblɔ history afi ma ye. Eye ke mianya be I'm man of history. Yes. Eya ta mía mɔnukpɔkpɔa medzi be vivi mevɔna gɔku ŋu hafi wòyi agbe o. Eya ta me nya mɔmlɛa magblɔ nye be enya ɖewo dzɔdzɔm le ʋe ta. Brief. Ye nye be etsɔ ko miakpɔ le social media kɔ efia be ʋeta doa ye toe. Ʋeta doa ye toe. Kɔ xeya míaƒe tɔgbuigã venya dutɔ na ŋlɔ wobe yewo yi ɖe court menye dutɔe o wose kla ɖa ɖe ʋuwo ŋu kple agɔwo ʋɔnu wobe megayɔ ŋkɔ o menye nyateƒee o. Enyae nye be dutɔ venya ye ko aʋadada kple zewu zewu tɔgbui zewu Samuel ekpe kple fia ɖeka me tɔgbui subo wokɔ wo yi ɖe kɔte le sogakɔƒe be fia wo yɔyɔm be agɔwo ʋɔnua mía tɔgbui venyatoe elabe afi ma ye nye yewo fiasa me ye wòva tsɔ ŋlɔ dua fi ma nye yewo ƒe me yewo du li to li katã wòkɔ tso dua fi ma wòde ɖo ye yewo ku hã afi ma woɖi ɖo eya ta eye abe ye tɔgbui teƒenɔla ena kple exlɔ̃metsitsi woame eve Professor tɔgbui Damadzi kple Vitus Etse Gbekɔa yewo dzidzi nu tso ʋɔnua gbɔ be ʋɔnua na akpo nya ya me axɔ nyigba ne yewo. Ke míaƒe aʋadada kple eŋutimawo ke tɔgbui venyawo tso nya ɖe wo ŋua, wowɔ motion ɖe nya me be ao sokakɔƒe ʋɔnua megaxo nya dem o elabe nya míekɔ vɛ me anyigba nyae o efia nyae. Míetsɔ vɔ na be anyigba nyae. Ye nye woƒe first ni yawo kɔ. Evelia, agɔwo ʋɔnua, school lands yi wònye na ŋlɔ. Etɔ̃lia, tɔgbui dutɔ venya etɔ̃lia yi ke tso nya, wotso nya ɖe ŋu le Aŋlɔ Traditional Council, ede injunction ɖe edzi be yewo fia nye nya yewo ɖo asi edzi, Judicial Committee yewo ɖo asi edzi. Ke le woƒe ni ne wova file la, dutɔ venya ƒe senyanya nua, mía ɖo ŋu ne ʋɔnua be ao, enya ya yekɔ anyigba nyae, menye fia nyae o, eyata ʋɔnua neyi nya dzi. Evelia, amewo gbɔgblɔm be stool lands ya aŋlɔ, stool lands meli o, ƒome nyigbae nɔ anyi, ehlɔ̃hlɔ̃ nyigba li. Ta me stool lands mele aŋlɔ o. Etɔ̃lia ɖe, wobe eya ye woko nya ɖe ŋu le traditional council be yemedze oa, yesi. Ke ne nenema, yeado go le nya me na ame eve mɔmlɔewo nye hlɔ̃meviwoa, wɔwɔ yi nya dzi. Ke ʋɔnua va nɔ anyi nyitsɔa, ʋɔnua be o. Ke nenye be negblɔe nenema, yeƒo tɔ de me. Ke do go le nya me na ame eve mɔmlɔewo yi nya dzi. Ke xema ɖe ɖo fia be aʋadadawo ɖu dzia, evɔ ye miegblɔ nya ʋenya be ao. Nenye nenema ke yaya te ɖa na ame eve mɔmlɔea nɔ yi nya dzi. Ne nya ya nye be yewokɔ ɖe ye ŋu le aŋlɔ traditional council a, yeakpui kpli mi. Gake enya ya ŋutɔŋutɔŋutɔ miekpɔ be notro nya ƒu gbe, ʋɔnua megagblɔe o, ʋɔnua be yegblɔ ge mino yi nya dzi. Ke meke ɖu dzi. Ta nenema ko míetso Supreme Court gbɔ, wova gblɔ nyawo tatata be Supreme Court yiwo ɖe aŋlɔ traditional council. Nyemedi be magaƒo nu tso nya xoxo me ŋu o. Eya ta me kuku ɖem ne la kple du be míawɔ ɖeka. Ʋetadua, mía tɔgbui agbana ƒe du ye rekɔswo le afia. Efia yewo le aʋeta ʋiʋlim be tɔgbui agbana menye fia alo menye ʋetatɔ oa. Rekɔswo le asinye, enuwo ɖewo le asinye lo. Ʋeta. Evɔ woaŋlɔ traditional council hã gaŋlɔe. Ta nɔsi agble ma me asi akpɔ me vo kɔ dam la agbletɔ li rokozikpuiwo kpɔm ne wote ɖe agblea me. Lɔ̃fawo ƒe anyigba nye ʋeta. Nɔsi agbana ƒe due. Eya ta efia nyawo katã dzɔdzɔm le aŋlɔ ma enuku wɔm be ewɔe be míaƒe aŋlɔdua meyi me ŋgɔ o. Enya ɖewo lia, aŋlɔ traditional council ata nɔ anyi afɔ me committee kɔ gblɔe. Menye be wobe ko ga vɛ. Maɖe lia ga mele ƒomea si o. Ne be ne ko ga vɛ, ne mieva nɔ anyi ŋkeke eve tɔ ko miebe ga vɔ ne gakɔe vɛ. Ke be miakpɔ be amea ŋumee ma miele. Enya ɖewo lia miata gblɔe. Fifia fia ne ga ega le asiwò ata ƒo fia. Ne ame kpɔ gatɔ ɖe fia ne megaɖo fia ɖe la kple. Ee menye ga amewo ƒo dɔ le hã meɖo ko ɖo nyɔnu fia wɔme eve ado yi ɖe mo na o. Ee, ee, wo gbɔgblɔm be anyigba ɖo le la kple menye tɔnye o. Anyigba yiwo katã atse ee, ƒenyivi, ƒenyivi nyigba. Ee, tɔgbia gawu ƒoma miasi ne tɔgbia gawu be peaceful coexistence le tɔgbia kua kple agawu ƒoma gbɔ dzidzi. Eya ta tɔgbia gawu ƒoma wova kpɔ enya ma me koe ne the late nyigba nu akpakpa. Kaka ee, aʋafia tɔgbia gawuya le kaledzidzi agakɔ nya ne ʋanyevi trɔ nuɔ. Edzro birthright ne ʋanyevi trɔ nuɔ be megava gblɔ nya o. Gake documentation wo le asinye. Ƒenyivi nyigba, mía mama mama dzia fia wo ɖe srɔ̃ ɖo. Eviawoe nye akpakpa lulu. Mía nyigba nuɔ. Mama dzia do tso afute lɔƒawoe. Sukumisi nyigba, abɔgame nyigba afima yi ke wo gbɔgblɔ agbo ƒe tɔwo bɔ megbea, agboe tsɔ wo va. Mía tɔgbuiwo ƒe trɔ yiwo le fia afu. Mama hlɔ̃bietɔ nu, mama hlɔ̃bietɔ nua trɔ xovi wonye. Metsitso no la kplɔ wonya be etrɔ xovie nye míaƒe trɔ mama hlɔ̃bietɔ nu hafi agbo va. Ya agboa va mía tɔgbuiwo be ao. Menye gbe sia gbe ko avi na nu ɖiɖim le yewoƒe aƒe me o. Ke nenema yewoawɔ kɔnu ne mama hlɔ̃bietɔ nue ne mɔgaxo vi azɔ ya agboa nɔ vi xɔm. Ta mama hlɔ̃bietɔ nu ve nɔvi trɔwo nye ye nye etsa eyia ye ma le tegbi ye nye mama tegbe egba miasi. Ʋadetsi eli ele dzogoedzogoewo teƒeteƒewo na anyigba yo. Ta la kple nyigba tɔnye. Mía tɔgbui aɖewo wova woho ɖe wo. Nu ka tae anyigba le dɔdzavu dzi si le dua me? Evɔ wo gbɔgblɔm be dɔdzavu dzia meva dua me o, metso dua o. Gake mele glãtitɔwo si o. Anyigba le dɔdzavu dzi si ye. Ke glãtitɔwo hafia míaƒe anyigba ɖe. Anyigba me gbɔgblɔm be hafia anyigba. Wodzra ne dumegã Godwin Kɔshigã Nagbo 79 ma me wokɔ ɖo fia tsitete ƒe do nyigbae, dzewu ƒe anyigbae. Menye gblantimea wotoe o. Esi le afi ma. Agbovɔtɔ bɔ me nyigba. Mía nɔviwo, míele awɛ. Míwo ŋutɔwo, mía tɔgbui ƒe dzidzimevi aɖewo tsi atsitre ɖe mía ŋu elabe wobe, Ɛɛ, ʋanyevi trɔ nuɔ, amɛ zeguɔ mama do tso yewo me ta hɔn wotsi atsitre. Gake mena me míenya be evi tsia nɔƒe tsia tɔƒe. Gake ne le nɔƒea, monɔ tɔƒe gbe o. Eye ne le tɔƒe hã monɔ nɔƒe gbe o. Gake míaƒe dzidzimevi aɖewo tsi atsitre. Ta heme zu ƒomenya. Ɛɛ, ɖomonyi yo wɔm, wotrɔ gbɔ. Ne be yeaxo nu le dzoɖoa sia bɔbɔe nyenye, dawo ƒometɔwo sia bɔbɔe nyenye nakɔ gaxo nui. Eya be natsi atsitre ɖe dawo dzi o. Aŋlɔ tɔ nue míeɖuna, míeɖua nɔ nu o. Eya ta wɔme yiwo katã nye nɔ gome kpa na mí, dzi be yewoatsi atsitre ɖe mía ŋua, menye afɔ nyuitɔe ma o. Ye meɖe wo ƒu gbe o. Tɔnyewo wonye. Akpa be kee dzi kee tu. Eya ta wo katã tɔnyewo wonye. Egblɔ, meŋe o, ne wotrɔ gbɔ, ne míawo ƒomea nɔ nyo. Elabe megblɔ on record be nunɔamesiwo katã le míaƒe zia ŋua, me tɔgbuia kpɔ ɖeka toe o, ke tɔgbuia kpɔ kple nɔviawo toe kple woƒe dzidzimeawo toe. Eyata ne nye nyɔnuvi vi ekpɔ gome, ne nye ŋutsuvi vi ekpɔ gome, gake kple bubu nana, elabe eyi lia ta li. Eyata me kuku ɖem, aŋlɔ du na yi ŋgɔ, míawɔ ɖeka la kple du na yi ŋgɔ. Evelia megagblɔm be mía nɔviawo wokɔ ɖo nyɔnufiae, development queen mothers woa, they should desist from holding themselves as queen mothers of Alakple. They are not queen mothers, they are development queen mothers. It must be on record. Maɖeke mokɔ ɖo nyɔnufiae o. Ezika ŋue wonye nyɔnufia le. Ke wonye nuka? Ao, ʋanyevi siawo. Elabe ʋanyevi tɔ nɔe ɖo ta ʋanyevi siawo wonye. Ee, nɔ si nenema. Elabe mene references ɖo ne yi ɖe duwo duwo ma woɖo development queen mother. They are ceremonial chiefs. Menye fiawo nye o. Aŋlɔ traditional council fi ma ko menɔ information se mele. Amewo na yɔ tɔgbui ekpo nia dzɔdzɔ la kplea. Míegaɖo nyɔnufia development queen mothers woa. Míegaɖo development queen mothers woa. Ya woga ko fɔm vɛ be no gazette o. Míekpɔea? Ta at the blind side of Alakple dua, ɖeko míekpɔ kpɔkpɔ ke ko vɔ wove ŋkɔ le gazette ni me be wonye nyɔnufiawo. Ye megbe o, ye mele against na wo dometɔ ɖeke o be mogakoe woɖo ŋgɔgbe yiyi o. Edu ɖe sia ɖe woɖo ŋgɔgbe yiyi. Gake míwo nua deditɔ elabe nenye be míaɖo nyɔnufia dekɔnuwo li míewɔna le aŋlɔwo ƒe dekɔnu me. Ye meka ɖe edzi be nyɔnufia ɖeke li woɖo le aŋlɔ wokɔ tam ka yi ne yeyɔ wo zãmetɔ ye kpo nono be datsu tagba na o. Míatɔ flawutɔwo le mía gbɔ nenema. Gake la kple afia eli. Ko enuwo mo gadzi dzem o. Eya ta me taflatsi dom ne nɔvinyawo be wogblɔ nyawo fũ ɖe ŋunye be enye me stand against them. No. Enua boŋ deditɔe me be míawɔ nɔ dze mí katã abe du ene. Míakpe asi ɖe ŋua wɔe kɔ míakpɔ. Elabe le nye ta dzi fia nya hã meŋlɔe da ɖi alo mekpɔe. Maɖeke me woxɔ ga de me be wonye queen mothers of Alakple o. Le gbã me, etsã wowɔe. Maɖewo tɔgbuiwo wɔe. Wonɔ successful awɔ wo mo successful nɔ ge o. Ta they should still keep themselves as development queen mothers. That one mexo mexoe se alo mexo dzi se. Gake be woagava no new jingles wowɔ no nano wɔm ko be queen mothers woa, then míayi ge ɖe appropriate forum yi ke mía address enu ma le. Eya ta meda akpe ne dua. Eye na míasi be, míasi be aboƒetɔ bɔmenyigba ya wo gbeƒã ɖem ne aƒeme kpandoɖi abɔ se medzi be mavui o. Eya ta ne dumevi ɖe sia ɖe le dua me anyigba dzim ɖe abɔ ma me be yeaƒlea, neva. Nye fiatɔ le la kple mesae ge nɛ. Vɔvɔ̃ manɔmee xɔ tu yo xɔ elabe medzi be alakple du netsi ne wòyi ŋgɔ. Ela nye nɔvinye Amezegu ƒe ƒometɔwoe medzra ge nɛ. Ne nye ŋutɔ va gbɔnye hã manyigba ɖeka ge nɛ elabe nɔvinye hahaha ne nye ŋutɔ va ame ɖeka ge nɛ. Eye míewɔ ma leka ne míeyi xɔ mea mianya nya ke míegblɔna o. Míele abe politicians wo nye ta miano ke vu ne míwo fiawo. Ee ta akpe akpe kakaka akpe.